Neli birta thanmangpi Sami Beauty Beypi, pini birta angton pen arjupon ik tha. Kedamtang Arkoi niphai 2 arni anerlo chitim apor, song dhorom chipupepin pen Karbi tangte Karbi pu athepi ensi Diphu Rongkhelan along PGR VGR aputhak erset phrungset kachesong. Pini Arkoi 2025 Theman arni Karbi Anglong ahempi Diphu Rongkhelan along Phelangpi mate Kheroni along PGR VGR angkang arlo aron re pen kedo atum aphan alam pa-ong-ipin pen tharle serak nangji pu athepi enponsi song dhorom party alam chipupepin pen prekjek kachesong asai kedengpon. Pinpur me kedamtang 2024 aningkan KSA atum PGR VGR angkang arlo kedo atum aphan tharle nangji pu kachesong tangdet pen Diphu kachevang ahut Kheroni tovar kokphli along areng ki-ik akhei arideng pen Karbi atum areng ahu chepaso nanglo. Bangso aphi song dhorom party alam chipupepin pen Karbi tangte Karbi pu athepi enponsi rat kachesong ingthurponlo. Rat kachesong ame ade kethebom theklongsi All Political Parties Social Organization atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachepahemphu atum Diphu Arboretum cum Craft Center along hangsi chingki chingvailo. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang sitame aron re pen PGR VGR angkang arlo kedo atum aphan tharle ponpo pusi chechaksi lamthe cheparai ponlo. Tharle po pu chechakdet aphi ta ketharle asai ketheklongledet ajok ke-ongdung Karbi atum puthot Birla pen Diphu rongsopi an keng pen kedam kachesong sitame dengponlo. Halabangso ahut police atum asai kejoi hile amu kepangbo pensi kachesong arat atum aphan pachekak dunphunlo. Bangso aphi Karbi Anglong arlo prekjam ahavar along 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 sitame kachesong asai dengponlo. Bonta Council kechari atum pini arni anta thangnat bangso PGR VGR aputhak sai kedeng ketheklongledet ajok ningkan ban kachepadi lapen ningkan kimi aphan kedeng monit atum ning karong kachepi hor ok kecho nangji akenangsot ave. Athe ehem nangdodun chot abangsi ahemphu aphan areng kepaso puke Karbi atum katherak emek char adim ave. Lasi chu chesoi keng-op alek chi-irui pen kachesong asai deng nangkoklo pusi kachesong arat atum pherangke athengno ningjepon. Tuliram Ronghang atum lapen Team Karbi Anglong pulo lason ason klempo putame non PGR VGR kachesong ke non Thangthang niphai 20 lo pulo tangte ningkan isi keplenglo. Thangthang niphai non la Arkoi nangle-elo ke ho. Chiklo ejon vetlo. Ningkan isi thakthaklo. Pini ningkan isi thakthaklo pulo tangte pini konatlo ne kedokok ente. Pini ningkan isi thakthaklo pini pinpolo pini klemkledet ke. Athe klempo klempo pini hemprek kehanglok la hangpo hangpo pen itum non abangke han ningkan phokep phokep nangle eta pini longledet asonsi. Pini PGR VGR klempo klempo pulok pini ningkan isi le-elo. Pini keklem to hala eviction keklem abangke law and order abang nai pulo to choklo to. Law and order nangne pina sai klem-o ente. Pini jongsi eviction notice pi-elo aron re pen dolo pulote latum pi apotsi voter list along amen dobomlang. Eviction keklem aron re pensi kedolo pulong ta ino eviction notice pi-elo pune piso voter list along amen dobom. Pi apotsi business klembom, piso longle phelang cherai longbomlo. Amutpi abangke eviction klemtong thekthe ko ta Karbi Anglong Autonomous Council keklem un ajakong do. Ta hala keklemkle abangke amethang anghoi kachepathe. Anghoi anghoi amethang anghoi kachepathe. Amethang katherak mek kave, halaso apotsi jasemet pet abangke, pini ilitum abangke, hala keklem abang alangtum pachun chereklo, lasi amutpi ke, pini council kachari ta CEM ta Karbi, EM ta Karbi, MAC ta Karbi, angton a Karbi apotsi, hala Karbi aning kamatha kechokche, Karbi atum akechokche apotsi, pini lason angdeng an pini kachesong nangkok ilitum. Methang aphan kachingthok, kachesap, kachardep, kakonglong, mancheklong angton laso mekri meklang chesong nangkok pi apot ma pulo tangte, Karbi atumsi akechokche thedung do. Pini ka, komane ruling Himanta chokchedetlo. Karbi atum an ke, itum akemang chunchelang. Karbi atum areng huso nangkoklo, phodatlo pe, Karbi atum thurpak chok, ta pini pulo thurthedet kente. Non an Karbi atum party amen men kachephlak lok. Pini kachesong along mata komane ke party, de netum party be de dunri pu atum ado. Pini ke lake komane party asong kali lake pini Karbi si chepathe kente. Pini komane asong atum dunri pu atum ta do. Pini komane party atum ke pini kachesong along dunri pu ningje atum ta do. Tangte alanglitum ke party ke Karbi kalima. Alanglitum asong apar jabe Karbi amen kalima. Pini ke lake longle phelang amen. Itum asong chepangtangji pu mana kali. Longle phelang keraiji aphan eman apeng Karbi atum katherak nang ajoine si pini itum karjap. Tangte itum pini polon del son thurong ke. Lasi amutpi ke Karbi atum si kechokche kedo, angkangpi Karbi atum an ke, nangli officer noi, nang EM noi, CEM noi, nangli business keklem abang noi, nangli anuttin rong ruba sano anuttin along ta Karbi along abangke pini laso ta Karbi atum alongsi avi alongsi kechokche kedo pulo ke. A Karbi atum si party chechini chot, song chechini chot, a Karbi atum si epai aphan kachinghon thekthe a Karbi apotsi itum pini lason angdeng nangle nangkok. Pi apot ma pulo tangte, Pini Kopili along ta, pini Phelangpi PGR along ta hadak ta kepho Karbi dopiklang. Ta hadak Karbi atum ta pini kachesong kali, kachesong kangnek dunchoi atum dopiklang. Pini Uttar Borbil adung arai kedo Karbi dopiklang. Halaso Karbi atum ta pini alangtum damsangrang kali, alangtum ta pang party song pathe lok sai silang halatum ta. Tangte alangtum kosong deng si karjaplang. Asopi aphan kachelang rem apor ma kanghong. Asopo aphan apran ke karmur apor ma kanghong. Ahem kephri apor ma kanghong. Ketheng kechok apor ma kanghong. Jasemet ke a-Karbi atum along si kehoi he kilu thektik a-Karbi apotsi pini laso angdeng atum klem nangkoklo. Pini Dimasa akhei lupik lupik, Dimasa akhei lupik pupo same Dimasa atum along itum phodundelang. Dimasa atum khei kachinghon thek, Dimasa atum kacherai thek, ke Dimasa atum khei kachepate, khei kachinghon thek asonthot itum ke Karbi adung nangphondelang. Ta Karbi atum ke recho kachehok longlong ta. Lasi anuttin ta ning chirui nangpo, labang chematha rep nai anuttin abang puta Karbi atum anke. Athe kachesong padu, kasarlang padu, lapen karjap padu lo non phongphong det abangke. Ghonta isi hini aphansi labangso abang chesong chot, lapen detlo pulo tangte, lapen pirthe angkangpi aphan itum laso alam nangchethanlo, lamthe chepalelo, birta chepalelo. Halaso aphi pen rat atum akanghon ko-an ma hala ke rat si apor si thanpo apotsi nelitum ahin pen chesong mong dambompo. Non ta bang nangkipudun ton nangkangnek choi pen lok si la arni ta bang bom si pini lapu pejo peja pen itum sarthe bang cholongle bang eviction chundelo Karbi thurpak ajoine pen. Komane Rongphar le keja kalilo, mane Terang mane Ingti le keja kalilo, Karbi atum thurpak si cheja seroi aselo. Ahok dak KSA pen, KSA, KNC, KSYC lapen alliance pu atum si patir pilo same hala ke song amen eno, enai tong, enai tang tu itum. He jasemet ke song ra chepathe de ilitum, ilitum chepathe ke Karbi si chepathelo, Karbi kachepathe pensi pini laso angdeng an vanglo. Lasi anuttin abang puta laso pherangke klem abang phono lunse polunse anuttin ta laso abangke ning chirui donang. News report, Karbi Anglong Live.